Ciao! Crocs. Ma ei ole hästi ammu kaamera ees niisama lobisenud. Ja mul tekkis kohe selline tahtmine teiega natuke juttu rääkida, mis kõlab ilmselgelt väga veidralt, sest teid ei ole siin. Aga ma loodan, et kommentaariumis ikka olete. Ühesõnaga, ma küsisin teilt, kuna mul tegelikult ei ole vaimugi millest rääkida, siis ma küsisin teilt Facebookis, et mis te tahaksite, et ma räägiksin teile. Ja nii, Gretel näiteks kirjutas mulle, sul oli kunagi inglise keeles tehtud postitus, kus kirjutasid oma seisukohast lapsele suhkru andmisest. Sooviks eesti keeles ka lugeda või kuulata. Aga suhkrust ma võin rääkida küll. Olen nii palju saanud selliseid vihjeid, et ma olen nagu mingi tohutu hipi ema, et ma ei anna oma lapsele kommi. Et las lapsel olla ka mingit rõõmu, ma olen sellest hästi palju jauranud. Ma ei ole suhkru söömise ja suhkru tarbimise vastane, ma olen kommi söömise vastane. Sest et minu meelest, ja mul ongi selle teemal lihtsalt sellepärast nii lihtne sõna võtta, et ma näengi seda asja nii. Et minu meelest on kommi söömine mõtetu harjumus, selline söön ära terve tahvlide ja šokolaadi ja komme ja igasugused asju iga õhtul filmi kõrvale. See on mu meelest veider. Sest et kommid üldiselt ei sisaldagi ju mitte midagi muud kui nüüd suhkrut, värvaineid, mingisuguseid neid, noh, transrasvu ja muid sellised imelike täiteaineid ja noh, mõte sellest, et ma peaksin oma lapsele söötma mingid kummikomme, pulgakomme, nätsukomme, see tundub mulle leebelt öeldes jäle, et kõigi nagu puudut, mis asi, mis et mis näiteks kohupiima, kus on ka jõhkralt palju suhkrut, ei tasu endale luua illusiooni, et kohupiimakreem on tervislik söök, sest see on puhas suhkrumantika ja jogurtid, samamoodi maitsestatud jogurtid ja et neid kõik asju ta võib täiesti vabalt süüa. Aha, tere! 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 Ma tulin sinu rõõmuks siia! Sa tulid minu rõõmuks või? Jah! No aga palun astu sisse siis! Tilli, kas sa vaid selle väikse lampi siia? Jaa, ma panin selle siia, et ma saaks vaata seal, aga sa oled seal. Nüüd teed tere ka või? Tere! Tere! No mis sa räägid mulle? Siit teil on mingi mure või? Ma ei teagi. Sa ei tea? Mis ta teeb praegu? Ma ei teagi. Nutub. Sa tahtsid nüüd rääkida või? Ma tahtsin lihtsalt... Ma tulin sulle lihtsalt seltsiks siia. Tulid seltsiks mulle? Aga sa tahad veel laulukese laulda? Mul tundub, et Iti tuleb ka seltsiks meile. Ma võtame Iti ka seltsiks, siis anna seltsi Iti. Iti ka? Muidugi. Seltsi Iti. Ma ka ühe raamat. Ära tee raamat, ma tahan, et sa laulad mulle seda laulu. Ta laulab ka raamatust. Raamatust? Too see, jah, see laulu raamat. Nii, ma saan teada, et ma ei laula vahe. Niimoodi siis läks see kord. Selle ei tea väga. Ühesõnaga, ma arvan suhkrust. Ilus laamat. Me just teeme eest üles suhkrut. Ilus laamat ja peab tasa. Mis suhkrut te sõite? Vaad, see on põhjus lüsikaga. Ooo, mis see on, mis sa tõid? No, mis sa teeme sellega? No, laulan teile seal. Laulad või? Keeran siis sinu poole natuke. Nii, no? Nii. Jaa, mis loom näite siin on? Ma näitan võib-olla. Aata! Aata! Teise loomad, see loom meil. Nii, näite. Hiilekeisaadvet! Ja sa pead korralikult laulma nii, et kuulevad ka mitte vaid ikka ilusti laulad sõnad välja, muidu keegi ei kuule sind. Nii? Hiilekeisaadju, et sa eksida. Ja hiilekese kodu on metsa sees. Ta kuulab ja vaatab, ta kuulab ja vaatab, ta leiabki õige tee. Tänan! Mis see siis see on? Sina õpetsid talle seda või? No nii. No nii, tee üks laul veel siis. Natsukes sai metsa eksida, tees natsukes ei kodu või metsa, siis ta kuulab
ja vaata ta kuulab ja vaata ta leiagi õige tee. Kas veel? No, üks veel. Kas te palju? No, tahaks niimoodi mõõdukalt. Ma tahaks juttu edasi rääkida selle videoaparaadiga. Mis ei tahtnud meid teile tissi ajame? Mis saab tissi, kui ta magama läheb? Aa, okei. Raske rohad sulle. Praegu ei saa. Aitäh. Ole kõvasti, ma ei kuule siin. Sa pead kõvasti laulma, muidu keegi kuule. Mul meeldib, et ma teen videoblogi ja ma ei kasuta mustaa. Kanake ei saa imet seksida, sest ka... Naabrid kolivad minema, proovin nüüd mõni normaalse hääle. Normaalse hääle tooniga. Mul saab hakkud jääkka. Kalake ei saa fest. Okei, ühesõnaga, no selle videoga läks nüüd küll nii nagu läks. Esiteks, mul hakkab kohe hakkud jääks saama. Ja teiseks, see ongi elu meie veres, noh. Full house. Igates, et ma räägin siis nii kaua edasi, kui nii hakkud jääks saab. Et ma ei ole tegelikult suhkru vastane. Ma olen lihtsalt või maiustamise vastane. Komme ei sööda meil sellepärast, mitte sellepärast, et seal suhkur sees on, vaid kõige nende teiste asjade pärast, mis seal sees on. See on lihtsalt mõõtetu tühi suhkru sisse jõgimine, samu jaoks täiesti mõistuse vastane. See vastu jah, nagu ma ütlesin, kogupiimakreemid, jogurtid, koogid, jäätised, kõik asjad on täiesti okeid. Sest et neil on ka mingi, aga seal ka sõltub sellest, millest nad koosnevad muidugi. Et pärast sööki maiustamine on minu mõelest täiesti normaalne. Ja siis ei ole ka seda, et sa sööd ennast nagu magusatest asjadest uimaseks. Et nagu põhimine on see, et asjal oleks toiteväärtus ka. Suhkruga on nagu see ka, et on vaja teada, et näiteks valmistoitudes kasutatakse täitainena suhkrut, et kõik astmed, mis poes müügil on, sisaldavad sisuliselt sama palju suhkrut nagu kommid. Kui inimene ei tea seda ja väldib hullult mingi šokolaadi söömist, mis muidu pakuks talle naudingut, aga samas sööb mingit valmis kastmeid poest ostetud või valmis toitu, siis inimene ei pruugi teada, et ta tegelikult sööb endale palju rohkem suhkrut sisse mõtetult valmis toitu ostes, kui ta sööks endale seda šokolaadi lubades. Lihtsalt ma olen teadliku toitumise poolt ja maiustamise poolt, siis kui on maiustamise koht, mitte et kõhu täiteks või nii. Ja siin Kadi küsis mu käest beebiasjade soovitusi ja ma lihtsalt ei oska kahjuks anda ühtegi beebiasjade soovitus, sest me oleme selles osas hästi sellised, et me ei ole kunagi koostanud ühtegi nimekirja ega, et milline vanker on parem kui teine või teinud mingit komparatiivsid uuringustöid see osas beebiasjade soetamisega. Me oleme kas ostnud tuttavad või saanud tuttavatelt kasutatud asju ja usadanud nende hinnanguid. Sest et inimesed on võivad olla päris pagana põhjalikud beebi asju ostes ja siis lihtsalt lõikad kasu sellest, noh. Vabandust. Et me ei ole kunagi teinud mingit, mida vaja. Me isegi beebivoodi me panime lõpuks kokku minema nüüd itile ossime, sest et ta ei maga sellest, sest Eli magas meil kaisus ja magab tema ka. Et me panime selle lihtsalt kokku, sest meil on iga väike kodu, et mõtetult mingit ilu asja nurgas hoida, mida keegi kunagi ei kasuta. Beebi asjadest ma kindlasti soovitan seda infrapuna termomeetrit, sest et see on täiesti, kui beebil on palavik, siis see on täiesti hindamatu väärtusega asi. Ja imetamisreina hoidjad võiksid olla, sest nad tõesti on nii palju mugavamad ja paremad. Kui nad ka ilusad on, sest et ega seda väga ei korva, mis ükski mugavus ei korva seda, kui nad näevad välja nagu sul oleksid kivitsokides. Teevad rinnad selliseks. Hõlmikpodid on alguses mõnusad ja vanni termomeetrit mina ka kiidan, kuigi paljud inimesed ütlevad, et ei ole mõte, et sa nii sõrmega tunned, aga mina olen selline inimene, kes võib olla vabalt mingis peagu keevas vanni vees ja kõik teised on mingi õh, kuidas sa selles olla saad. Nii et mina soovitan vanni termomeetrit ka. Ja kreemid, pesuvahendid asjad olgu lõhnavabad võimalikult. Väljartud sudokreem, sest see ei ole lõhnavaba, aga see on täiesti kuldne asi. Sest et miski mähkme löövad niimoodi, et või mida iganes keegi räägib teile peevanteenide, mille iganes kohtas, et sinksalv on just nagu see the shit, kui on mingi pune peepu punetus. Mul ei tule niimoodi rohkem beebiasju pähem, lihtsalt nagu ei ole vaja üle aru muretseda, kõik asjad ei pea olema valmis ostetud, võib
väiksed kindlad ja sokid võibolla, sest et väiksed sokid kaovad hullult kiiresti, nii et neid võiks olla rohkem varutud. Asenaga, ma ei tea, mul ei tule vähem, lihtsalt poes on asjad olemas, ei ole vaja üle mõelda. Et näiteks mingid kandekotid ja kandelinad, mina ei saa hakkama, noh. Tegelikult ina ma ei saa hakkama, lina, isegi meil on rõgas, lina ma ei oska isegi seda kasutada. Et ma sain selle Madikeni käest, kui ma oleksin selle ostnud, ma oleks päris õnnetu. Et kui võimalik, siis proovige tuttavate omi mingit linu ja kotte ja selgitage enne välja, kas teile on neid vaja. Sest pärast, kui sul vedeleb mingi unik asju, mida sa oled kokku ostnud, siis sa pead need edasi müüma, lihtsalt see müümine on lihtsalt... Ei suuda asju müüa, see on nii tüütu. Ma olen üritanud vahepeale see jutu, sest ei tule kunagi midagi head. Lihtsam on lihtsalt ära anda või üldse mitte kokku osta asju. Ja siis raamatusoovitusi. Küsiti ka. Ma ei ole Eli sünnist saati normaalselt lugema saanud hakata, sest mul on vaja, et ma saaksin maha istuda ja normaalselt keskenduda ja lugeda terve raamatu korraga läbi ilma, et kuskilt jookseks keegi sisse, nagu siin ennist juhtus. Aga ma alustasin 2 nädalat tagasi lugemast ühe raamatu lugemist. Selleks on ükski perepoole saareks. See oli Anja Wikström, oli ta nimi äkki. Ja näeta mitte midagi. Õsõnaga, see on hästi mõnus raamat. Mina ei pea ennast inimeseks, kes mõistab hukka üldiselt. Ma vahel teen seda, kui inimesed tunduvad mulle nõmedad, sest midagi pole teha. Mõned inimesed on väga nõmedad. Aga niimoodi üldiselt võõraid inimesi lugu teadmata ma ikka püüan mitte hukka mõista, aga seda raamatut lugedes ma ikkagi tundsin, et ma olen ülekohtune ja ebaõiglane mõnikord inimeste suhtes või liiga üldistav. Enne emaks saamist ja emaks saamise alguses beebi emme olles. Enne kui need päris asjad, päris raskused kikkisid sisse, siis ma arvasin, et päris paljudes asjades ma arvasin, et ma tean täit tõde. Et piisab kasvatamisest. Piisab sellest, et sa oled ise otsusekindel ja sellest see nagu, noh, siis tulevad lapsed laitmatud, aga nii see ju ei ole, jah. Kuigi mul on hästi tublid lapsed, Eli on hästi tubli ja sõnakuulelik, sest ma olen range ja jäi ka, aga ikkagi on kordi, kui ta on mul üle kätte kasvanud. Sest et see on normaalse elu normaalne osa. Ja see ükski perepoole saar räägib sellest, kuidas üks pere, kas ühesse perre sünnib tita, kes on teistest titadest erinev. Ja siis see kuidagi nende elulugu rullub lahti ja hakkab üha selgemaks saama, et nad ei olegi nagu tavaline pere. Ja ma lugesin selle raamatu poolsest raamatust ühe õhtuga läbi ja siis selles kohas, kus mina olen, ta on vist juba 6-aastane, tal ei ole ikka veel, see on päris tõesti sündinud lool põhineb. Ja selle lapsel ei ole ikka veel diagnoosi ja kõik inimesed vaatavad, et kasvatamatu ja selles peres on terve laps ka ja terve lapse kohta kuuleb ema kogu aeg kommentaare, et on teil nii armas ja nii hea ja nii tubli. Ja et küll sa oled hea ema ja küll sa oled tubli ema, et sa oled nii ilusa lapse sünnitanud ja kasvatanud ja ema tunneb, et aga miks ta ei räägi mii. Siis selle vanema tütre esmasündinu, kellel on selgelt on autismispektri häire, et miks tema kohta keegi kunagi nii ei olnud, ema tunneb ise ka nagu süüdi ennast, et aga tema on ju ka eriline ilus ja armastusväärne, et miks keegi temale kunagi neid asju ütleb, teda nähes ainult vangutatakse pead on ju ja mõistetakse hukka, sest et ta käitub hoopis teist moodi, kui lapsed tavaliselt käituvad, ta tahab kaevata maase eest putukaid, selle asemel teha kõiki neid asju, mida normaalsed lapsed teevad. Ja selle ema valu ja see, et samas kui normaalne ema ta on, kui tavalise ema moodi ema ta on, väga tamalast armastab täpselt nii nagu teised emad. Võib-olla isegi rohkem. Ja kuidas see nagu, kuidas ühiskond ei aktsepti, ilmselgelt ei aktsepteeri neid sellepärast, et meil võib käsid tänavat võtta püksid maha ja hakata pissima näiteks. Kuidas, kui valus on sellist asja lugeda, sest et sa tead, et sa oled ka tegelikult üks neist inimestest, kes ilmselt nagu pillab kohe stinka ei vaata. Kui laps peaks hakkama 6-aastane, pealt näha normaalne 6-aastane laps peaks hakkama keset tänavat pissima ja tema ema ilmselgelt on temaga hädas. Siis võibolla sa vaatadki viltu. Võibolla ei vaata ka, aga võibolla vaatad ja väga paljud inimesed vaatavad ja kui lugeda seda raamatus, saad aru, et see ei ole ainult see hetk, kui sellel emal on raske. Normaalse emal lapsel või normaalse lapse emal, terve lapse emal on mõnikord raske, kui laps näiteks viskab poes kõhuli.
aga kui sa sellest hetkest, kui su laps sünnib, iga päev on struggle, nagu sa iga päev nagu võitled oma lapse heaolu nimel, et tal ei tuleks hoogu, et ta tunneks ennast turvaliselt ja hästi, sa näed vaeva, sa isoleerid ennast, sest nii on lihtsam. Ja siis mingisugusel hetkel sa lähed kuskil omas, ma ei tea, bussiga sõitma ja siis inimesed vaatavad viltu ja mõistavad hukka. Kui valus ja hirmus see on, isegi kui nagu võibolla, noh, ma püüan alati mõista, ma püüan mõista, kui mängutoas annab väike poiss õlile peksa, siis ma püüan mõista, et püüan märgata, et isa on kolme lapsega üksinda laeval ja püüab samal ajal teha tööd ja samal ajal nagu vabandust, saada hakkama, et siis näha on selle lapse silmadest, et ta on üksik ja ta on nagu, ta on ka raske, ta ei saa piisavalt tähelepanu. Et siis ma ei pahanda selle lapsega või selle isaga on ju, aga see juhtus alles hiljuti. Ja püüan selgitada Elile, et ta ei teinud seda sellepärast, et ta on paha, vaid sellepärast, et tal on valus. Sest tavaliselt inimesed hakkavad teiste haiget tegema, kui neil endal on valus. Ja aga kui on nagu, kui sa oma mingisuguse viltu vaatamisega põhjustad kellelegi, kellel on niigi raske nagu veel rohkem sellest, noh, kinnitad seda, et ta ei sobi sellesse ühiskonda või nendesse raamidesse. Kui palju valu see võib põhjustada, kui lihtne on panna kirja mingisuguseid sõnu kuskile blogisse ja mõista, minul ei käi alati lapsevanemaks olemisest jõud üle, mina tõstan häält ja vahepeal lähen täiesti. Nüüd õnneks on see õnni hood on lõppend, aga vahepeal ma tundsin, et ma pean näest aast ma kuskile sisse kirjutada, sest et minu vaesed lapsed, minu vaene Eli, kes on nii ise ka nii jäike selline, täiesti pöörane vahepeal, siis mina ka lähen käimada peale, siis meil on sinna hullu maja. No peegelt tegelikult peaks meie naabritele kaasa tundma pigem. Et kujutage siis ette, kui teil on laps, kes ei allu üldse, sest ta on hoopis teistmoodi. Ta on hoopis erilisem, neil on nii palju sellised. Meil on nagu nii palju sellised kifte ja huvitavaid ja armsaid omadusi ja sellel ja samas nagu võib see kõik niimoodi järsku. Nii täiesti noh, meie jaoks lambis ja nende jaoks eluliselt olulise asjaga nagu pea peale nagu pöörduda ja noh, sõnaga, kuna te lihtne on vaata öelda, et kasvatage siis oma lapsi. Aga tegelikult vist neid lapsi on ikkagi neid lapsi, kes ei saa diagnoosi, autismi diagnoosi. On ilmselt päris palju. Ja ega neist ei räägita ka, mina ei tea üldse nagu väga midagi. Ma tean küll, et on erivajadustega lastest räägitakse. Aga keegi ei ole mulle kunagi õpetanud, kuidas ma peaksin märkama või suhtuma inimest või last, kellel on selline häire. Ma arvan, et kõik peaksid seda raamatut lugema, seda Anja Wikströmi raamatut. Kas ma ütlen ta nime õigesti või? Praegu ma etsin selle raamatu Piritale, sellepärast ma pole saanud seda lõpuni ka lugeda, sest ma unustan selle sinna kogu aeg. Käisime täna jälle see äremus, et selle maha. Aga et ma arvan, et sellest peaks rohkem rääkima, sest et see ei ole ju tegelikult mingi hirmus asi, kui inimene on autistlik laps ei käitu nii nagu on normaalne, aga ta on ju ikkagi täie mõistuse juures inimene. Et kui kõik inimesed oskaksid temasse suhtuda või noh, neisse lastesse suhtuda inimlikumalt, nendesse vanematesse suhtuda mõistvamalt, siis mõtle, kui palju lihtsam oleks nendel vanematel üldse nagu argipäevaga toime tulla. Ja ma ei tea, te võite mulle kommentaariumist nagu rääkida või minuga jagada, mida teie teate üldse autismispektri häiretega last. Sellega siis on praeguseks kõik, sest mulle punane tuluke vilgub seal ja ma ei jõuagi praegu lihtsalt rohkem filmida. Aga hääl on mul ka ära ja mul köha juba pikemalt aega, ma olen mamma arsti juurde, sest et ma lihtsalt ei või enam läkastada pardi hääl ja ma ei tea, täiesti mõtetu video tuli sellest, aga ma loodan, et see meeldis teile sellegi poolest. Tšau!